I nie zapominamy o tym, że dziś 6 stycznia, święto Epifanii, święto objawienia Pańskiego. Kościół katolicki obchodzi dziś uroczystość właśnie objawienia Pańskiego, znaną w tradycji jako Trzech Króli, pod hasłem Dzień Dziś Wesoły. Kim jesteście? Jesteśmy trzema mędrcami, co? Trzema mędrcami. I co się tak tu skradacie o drugiej nad ranem? Nie wydaje mi się to zbyt mądre. Jesteśmy astrologami. Przybywamy ze wschodu. Czy to jakiś żart? Chcemy wychwalać dzieciątko. Musimy złożyć mu hołd. Hołd? Jesteście pijani, to odrażające. Dość już nasłuchałam się o wschodnich jasnowidzach. Wynoście się stąd. Musimy się z nim zobaczyć. Żebrańcie lepiej pod innymi drzwiami. Przyprowadziła nas gwiazda. Chyba raczej butelka. Wylocha stąd. Musimy go zobaczyć. Przywieźliśmy prezenty. Kadzidło, złoto, mirrę. A, trzeba było od razu tak mówić. Jest tam. Przepraszam za bałagan. A tak w ogóle, o co to jest mirra? O drogocenny balsam. Balsam? A po co daje się mu balsam? Może go ugryźć. Co? To niebezpieczne zwierzę. Wyrzućcie go. Nieprawda. Ależ tak, ma wielkie... Nie. To jest maść. Jest takie zwierzę, balsam? Czy przyśniło ci się? A więc jesteście astrologami. Spod jakiego znaku? On. Spod jakiego znaku? Koziorożcem. A, jest koziorożcem. A jakie one są? On jest Synem Bożym, Mesjaszem, Królem Żydów. Każdy koziorożec? Nie, tylko on. Chciałem powiedzieć tylko, że musi ich być dużo. Jakie imię mu nadałaś? Brian. Czcimy Cię, Brianie, Panie nasz. Chwała Ci, Brianie, i Bogu Ojcu. Amen. Dużo jeszcze tego chwalenia? Nie, to już koniec. Jak będziecie w pobliżu, wpadnijcie znowu. Dziękuję Wam za to złoto i kadzidło, a następnym razem nie przejmujcie się za bardzo tą mirą. Do widzenia, dziękuję. Co za noc? No, popatrz tylko. Hej, to moje! Rozwesel się, Brian. Wiesz, jak to mówią, niektóre rzeczy zawsze wychodzą na dobre, tylko doprowadzają cię do szaleństwa. Inne rzeczy sprawiają, że klniesz i wyzywasz. Gdy gryziesz wędzidło życia, nie warcz. Lepiej zagwiszcz i wszystko wyjdzie na dobre. Zawsze bądź w życiu optymistą. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright side of life. Look on the bright side of life. For life is quite absurd, and death's the final word. You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene, give the audience a grin. Enjoy it, it's your last chance anyhow. So always look on the bright side of death. Piece of shit when you look at it. Life's a laugh and death's a joke, it's true.
You'll see it's all a show. Keep 'em laughing as you go. Just remember that the last laugh is on you. And always look on the bright side of life. Always look on the right side of life. Come from nothing, you know what I say? Oh, cheer up, you old bugger. Got my music quiz. There you are. See? The end of the film. Incidentally, this record's available in the foyer. Some of us gotta live as well, you know. Alright, it's a lot. Let's get this place up there. I'll show this man within 3 weeks. What do you think pays for this rubbish? Bernie, I said, they'll never make that money back.